Bienvenido a este espacio de rendición y confianza. Suscríbete para seguir recibiendo meditaciones que te ayudan a soltar el control y permitir que la vida fluya. Si sientes que tienes que controlar todo, si tu mente no descansa intentando resolver, si te cuesta confiar, quédate. Hoy no vas a empujar, no vas a forzar. Hoy vas a soltar y permitir. Respira profundo. Comenzamos. Cierra suavemente tus ojos. Inhala. Exhala. Imagina una fuente de agua frente a ti. El agua fluye sin esfuerzo, constante, perfecta. No se detiene, no se preocupa, no intenta controlar su camino. Simplemente fluye. Acércate, siente esa energía. Cada gota representa una solución, una respuesta, una posibilidad. No tienes que crearlas, ya existen. Solo necesitas permitir que lleguen. Siente cómo tu cuerpo se suaviza, tu mente se suelta. Todo sigue fluyendo, aunque tú no lo controles. Cuando estés listo, comenzamos la limpieza. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Suelto la necesidad de controlar todo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Confío en el flujo de la vida. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. No necesito forzar resultados. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero la resistencia. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Todo se está acomodando para mí. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Las soluciones ya están en camino. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Puedo relajarme ahora. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Dejo ir el control excesivo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. La vida sabe cómo guiarme. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. No todo depende de mí. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Me abro a recibir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Confío en lo que no veo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. El flujo es constante. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Todo llega en el momento perfecto. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Estoy sostenido por la vida. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me permito soltar. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. La perfección ya está ocurriendo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Todo se mueve a mi favor. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Descanso en la confianza. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Suelto la necesidad de controlar todo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Confío en el flujo de la vida. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. No necesito forzar resultados. Lo siento. Perdóname. Gracias.
Te amo. Libero la resistencia. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se está acomodando para mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Las soluciones ya están en camino. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Puedo relajarme ahora. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Dejo ir el control excesivo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La vida sabe cómo guiarme. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No todo depende de mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Me abro a recibir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Confío en lo que no veo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. El flujo es constante. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo llega en el momento perfecto. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Estoy sostenido por la vida. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me permito soltar. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La perfección ya está ocurriendo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se mueve a mi favor. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Descanso en la confianza. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Suelto la necesidad de controlar todo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Confío en el flujo de la vida. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No necesito forzar resultados. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero la resistencia. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se está acomodando para mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Las soluciones ya están en camino. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Puedo relajarme ahora. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Dejo ir el control excesivo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La vida sabe cómo guiarme. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No todo depende de mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Me abro a recibir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Confío en lo que no veo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. El flujo es constante. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo llega en el momento perfecto. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Estoy sostenido por la vida. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me permito soltar. Fuente perfecta. Fuente perfecta.
fuente perfecta. La perfección ya está ocurriendo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Todo se mueve a mi favor. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Descanso en la confianza. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Suelto la necesidad de controlar todo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Confío en el flujo de la vida. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. No necesito forzar resultados. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero la resistencia. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Todo se está acomodando para mí. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Las soluciones ya están en camino. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Puedo relajarme ahora. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Dejo ir el control excesivo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. La vida sabe cómo guiarme. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. No todo depende de mí. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Me abro a recibir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Confío en lo que no veo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. El flujo es constante. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Todo llega en el momento perfecto. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Estoy sostenido por la vida. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me permito soltar. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. La perfección ya está ocurriendo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Todo se mueve a mi favor. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Descanso en la confianza. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Suelto la necesidad de controlar todo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Confío en el flujo de la vida. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. No necesito forzar resultados. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero la resistencia. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Todo se está acomodando para mí. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Las soluciones ya están en camino. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Puedo relajarme ahora. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Dejo ir el control excesivo. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. La vida sabe cómo guiarme. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. No todo depende de mí. Fuente perfecta, fuente perfecta,
fuente perfecta. Me abro a recibir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Confío en lo que no veo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. El flujo es constante. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo llega en el momento perfecto. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Estoy sostenido por la vida. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me permito soltar. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La perfección ya está ocurriendo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se mueve a mi favor. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Descanso en la confianza. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Suelto la necesidad de controlar todo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Confío en el flujo de la vida. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No necesito forzar resultados. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero la resistencia. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se está acomodando para mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Las soluciones ya están en camino. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Puedo relajarme ahora. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Dejo ir el control excesivo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La vida sabe cómo guiarme. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No todo depende de mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Me abro a recibir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Confío en lo que no veo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. El flujo es constante. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo llega en el momento perfecto. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Estoy sostenido por la vida. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me permito soltar. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La perfección ya está ocurriendo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se mueve a mi favor. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Descanso en la confianza. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Suelto la necesidad de controlar todo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Confío en el flujo de la vida. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No necesito forzar resultados. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero la resistencia. Fuente perfecta. Fuente perfecta.
Fuente perfecta. Todo se está acomodando para mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Las soluciones ya están en camino. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Puedo relajarme ahora. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Dejo ir el control excesivo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La vida sabe cómo guiarme. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No todo depende de mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Me abro a recibir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Confío en lo que no veo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. El flujo es constante. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo llega en el momento perfecto. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Estoy sostenido por la vida. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me permito soltar. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La perfección ya está ocurriendo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se mueve a mi favor. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Descanso en la confianza. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Suelto la necesidad de controlar todo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Confío en el flujo de la vida. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No necesito forzar resultados. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero la resistencia. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se está acomodando para mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Las soluciones ya están en camino. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Puedo relajarme ahora. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Dejo ir el control excesivo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La vida sabe cómo guiarme. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No todo depende de mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Me abro a recibir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Confío en lo que no veo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. El flujo es constante. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo llega en el momento perfecto. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Estoy sostenido por la vida. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me permito soltar. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La perfección ya está ocurriendo. Fuente perfecta.
Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se mueve a mi favor. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Descanso en la confianza. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Suelto la necesidad de controlar todo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Confío en el flujo de la vida. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No necesito forzar resultados. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Libero la resistencia. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se está acomodando para mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Las soluciones ya están en camino. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Puedo relajarme ahora. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Dejo ir el control excesivo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La vida sabe cómo guiarme. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. No todo depende de mí. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Me abro a recibir. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Confío en lo que no veo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. El flujo es constante. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo llega en el momento perfecto. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Estoy sostenido por la vida. Lo siento. Perdóname. Gracias. Te amo. Me permito soltar. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. La perfección ya está ocurriendo. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Todo se mueve a mi favor. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Fuente perfecta. Descanso en la confianza. Respira lentamente. Siente la ligereza. Ya no necesitas sostenerlo todo. Ya no necesitas resolverlo todo. La vida fluye y tú formas parte de ese flujo. Confía. Permite. Recibe. Fuente perfecta.